bo chini hao baniyani bechebo tei swnamkhor swnammungni bisingtwi chini hani bororokno kha bacharwnairokni bagwi o sokat. Taklaini o bisio o sokatni bagwi saijakha borom gwnangjwk Hema Malini Debbarmano. Borom gwnangjwkno. Au sanai jotono khulumung yapharwi tini 26 tarik January wngkha, tini 19 ya 20 tarik January wngkha. Miyao 19 tarik January Kokborok Day. Agartala Rabindra Bhavan 1 nong hall o Tribal Research tei Cultural Institute ni luajima bai Tripura haphangni bwkhaktwi ano bo kaisa sokat rikha Kokborok audio video media abo film khaima line ni no aboni kaisa sokat mankha miyao. Ang belai khatung khaja wngjakha. Tripura state government no bo ang belai kheno kha kaham yapharkha ang a jagani sokat ma man bagwi. Hwnkhe tei Tribal Welfare Minister borom gwnang Bikash Debbarma no bo ang belai kheno mo luajima ni bagwi kha kaham yapharo. Tei joto tribal research ni je tangphang okra rokno, borokno jotono no ang kha kaham yapharo. Hwnkhe mo award ma mani ang belai khatung khaja nangkha, kwbangma no rijak kha award miyao. Je sainda tamna kwrwng, rwchapmung kwrwng, swi kwrwng, borokno bo miyao sokat rikha. Hwnkhe tei tamo kok sanai.